です。YouTube オーディオです。大丈夫。Twitch オーディオです。最大音量で、じゃあ、こうか。大丈夫か。よし。あとは、スマホ。ポチ。ようこそいらっしゃいました。レストリームへ。引き続き、スターフィールドをやっていきたいと思います。前回は、途中でエラー落ちしたんですけど、エラー落ちしたところまで戻ってきまして、紅の艦隊の遺産ですね。紅の艦隊の遺産ではないけど、とある紅の艦隊の人物が残したと言われている遺産を探す感じで、結局その遺産の正体は金融機関ガルバンクの輸送船、クレジット、お金ですね。お金の輸送船だったっていう話で、今その輸送船の墜落場所が手に入ったんで、これから向かおうかという一歩手前で、とりあえず前回の報酬をよこせというところですね。なんで落ちたかわかんないけど、セーブして。Let's get right to it. Did you get the Earth Savior Award, or am I gonna be very disappointed? ほら、手に入ったよ。Well, well, look at that. You ポケ followed ット my にしまい directions, な。 and now you're gonna end up with some credits in your いくら pocket. くれんの？ Of course, it would have been more money if you hadn't blabbed about the damn thing to roll call. But that's on you. Anyway, here's your cash. All right, Fleet? 安っ。 We've all got work to do, so let's get to it. 地球賞3000、お、14400。まあ十分だよ。Here to upgrade that ship of yours? これ何？あ、これあれか。お店の裏側か。So, looks like once again I'm Jazz. じゃあ、 President engineer here. なんか近くない顔。 Said you need ship parts, repairs? I'll hook you これ up. 近くない？ As long as your credits are good. 紅の艦隊には
自由公正同盟よりも豊富な品揃えを期待している。その顔近いのやめてほしいんだけど。ちょっと。大物、未登録品、リコール品。いつもいいものを探している。船を手伝ってくれないか？そんなのあるの？マジで？自分の船を改造したい。あ、ここでも船買えるんだ。紅の艦隊の船。待って、これ普通の港に寄れるの？大丈夫なのこれ？でもなんか、めっちゃ、良さげだよ。これリアクターも B だしね。こっちは、ファントム3。小型艇っぽい。これ、なんで船の速度書いてないんだろう。まあ、いっか。これ、リアクター C だ。リアクター C なのに24万で売ってる。どうしよっかな。これ24万で買えますよ。すごい。エンジンやば。4つ5個ついてるよ、これ。何これ。これ、ちょっといいかもね。6人乗りでしょ？武装もある。容量もある。これ、一応、リストにいるとこが買う。ゴースト3。なんだろうこれ。これは、この船は、やば。シールド容量ってなんだろう。この船は、でかいね。これ普通の、なんだろう。これもなかなかいいですよね。これ普通のポートに泊まれんのかな？めちゃでかいよ。横幅22とかあるよ。ちなみに、このスペクター君横幅17ですから。これなんか9しかないよ。9メーター、これ22だからね、横が。でかっ。欲しいけどこれ40万だよ。買うんだったら、このレイスってやつを買って改造した方がいいんじゃないかな。どうせリアクター C だとしても、リアクター変えればいいだけの話だと思うからね。シェアードフローリアクター。こっちは、ピンチ 6Z リアクター。でも、元がいいともっといいリアクター積めたりするのかな。まあもうちょっとお金貯まったら、買おうかな。だはは。お、これは報告に戻る感じですか？ドッキング。僕 UC のスパイだから、海賊っぽい、海賊になりすましてるスパイだから。でも大体こう、
れだよね。スパイしてこいよって言ってる団体の方が扱いひどいよね。前回なんか、いや、お前棺桶になると思ってたって言われたからどうしようかと思ってたけど。So I heard there was a bit of excitement on the Siren of the Stars. Your handiwork, I assume? 僕は何もやってません。これは、お前がやったのか。お前がやったのかって言われるのに、イエスかノーかじゃなくて答えが3つある。まあ、とりあえず言い訳する。はい。Nice work. Any お、 specific 珍しい。 tips you picked up regarding criminal activity should be given to Lieutenant Toff after the debriefing. そうだろ If the evidence pans out, you can visit those alleged criminals in our break the next time you stop by the そ vigilance. But for now, what do you have on Delgado and his little ragtag group of pirates? このニュースは伝達が早 I い。 told you we'd be keeping tabs on you. どうしても言ってほしいらしい。 Did you get information for us or not? しょうがないな。 Yes, and I heard there were no casualties. Excellent work. いや、なんかエクリなんとかってやつ何人かやったけど。 Squad that you took バレてる。バレてる、やっぱり。 taking care of that mess, by the way. Speaking of which, I assume you copied the information from the Galbank's computers. Let me see what you got. So the legacy went down at Bannock 4. Bannock 4. Why does that sound familiar, Toft? なんで司令官はいつも無能なんだよ。 There isn't a ship in the fleet that can safely get near that type of world. なぜそれを知ってる？ The Bannock system was the site of a significant battle during the Narian War. I had to do a research paper on the subject あ at the、 そうなん academy. だ。デルガドは方法を見つけるだろう。はい。 It sounds like you admire that lunatic. まあ、お前らよりはな。彼は防衛システムを出し抜き続けている。まあ、この辺か。 I think his gospel's gone straight to your head. Maybe この任務に見えるなら間違いだったみたい。あんたらが悪化してるんだろう。怒ってる。 Even if Delgado has an immediate solution to the EM problem, there's still the matter of tracing the legacy's transponder signal. その問題を解決するのはコムスパイクと呼ばれるものだ。誰かを飛ばし GK 追跡できないのか。フリークスの遺産に、これを I'm not certain. Galbank uses their own proprietary transponder system. Even a ship as old as the Legacy would be a challenge to trace. And even if we could find the ship, we don't have anything strong enough to resist those levels of EM radiation. ああ、 Unfortunately, we're hampered by the same obstacles as the Crimson Fleet. じゃあサルベージするしかないんじゃないですか。 Of course I am. We don't really have a choice in the 無権について政策があまりない。 There are no shortcuts. The route you're taking to secure Crix's legacy for the Crimson Fleet is the only one at our disposal. If you suddenly change your behavior, they'll know something's wrong. I realize it's difficult, but I urge you to stay the course for now. In the meantime, we'll formulate a plan to ensure the Crimson Fleet doesn't get their hands on that money. なんとなくだけど、紅の艦隊がいなくなると、この人たちも存在理由は怪しいんじゃないかって今思い。 They Right. have information about the comm spike? Damn it. I'm afraid I'm not familiar with that device, sir. No, you shouldn't be familiar with it. It's a highly classified project. It's an advanced signal decryption and tracking device that the UC Navy's been working on for years. How the hell did the Crimson Fleet find out about that? There must be an information leak somewhere, sir. ダメ It's だ、 the こ only こ thing の that 隊 makes。sense. もうダ See メ what す I ぎ can る。 find out. Fine. This is what we're going to do. You keep playing along and go after the comm spike. Lieutenant Toft and I will see what we can find out about Bannock 4. これどうすんだろうね。警 I 告 don't し see ない the の。 point. The Crimson Fleet apparently has a pipeline of information flowing from somewhere within the UC military. まあ、あちこちから漏れ Attempt て to そうだ move け the ど。 comm spike would be a waste of time.
to play this close to the vest. Perfect. Just stick with the plan and we'll see who gets to Krix's legacy first. うん。我々には勝てない。次行きましょうか。あ、これコックピット乗らなくてもよかったんかな。ダメかも。ドッキング会長。あ、これぐらいでかい船欲しいな。船の大きさの差がやばい。ガリガリして、すいません。すいません。ちょっと羽こすっちゃいましたけど。ジャンプ。いた？ひゃっはん。早くドッキングしてぶつかる。乗り移る。ん？バスコは個人的なことを聞いてもいいか？すまない。え？今、マンティスの話してなかった。マンティスの名前受け継いだ上に、あそこに停泊してる船や、あれマンティスの船なんだけど、大丈夫かな？まあいいや。失礼します。UC Star Station. Location undisclosed. Fantastic. So how do we disclose it? We could lean on your smuggling contact. Call in that favor. You know who I mean. 誰？ My friend on Jim's. Nice one, Jazz. I'll make the arrangements. All right, Rook. Next New stop, Atlantis. どこ？ Your connection is Ⅳ. She's got most of the premium UC smuggling routes locked down tight. If you don't piss her off, she should be able to sneak you past SY920s. はい。 Just remember to count your fingers after you shake hands with her. 待って、そのレベルの女かよ。あ、サラが助けてくれるらしいです。Definitely. We're talking cargo depots, star yards, research stations, and, like in SY920's case, military outposts. I've never seen someone new to the game have so many contacts. It's the reason we let her join up. I don't know how she accomplished that. We've been trying to crack some of those places for years. まあ、顔の広い人がやってるらしいよ。え？場所も分かったのになぜあなたに？ Alright, Rook. Your connection is... If you don't piss her off, Just remember. Don't worry.
I sure hope so. 'Cause she might be out. Once Juan gets you past the guard dogs. ボムスパイクのありかを見つける。 According to the data we have, it's in the 装置は1個しかない。わかった。 Basically, you break it, you bought it. やめて。無事に持って帰る。 You'd better. For your sake. Oh, and one. はい。 SY-920 is a UC military installation. That means it's guarded by heavily armed 全員 troops. 蹴散らしてやる。 You intend to turn. 正面突破しても構わないのか。 Are you kidding? The UC's already painted. Keyway and his pals at SysDef won't rest until we're dead. Shoot the place full of holes if you want. わかったよ。 Perfect. That's okay. In the meantime, I'll make ノ sure ブパノ Jazz ック comes 4 up の with the 大気圏 solution の電 to 磁 the 層問題。 electromagnetic. Okay, you'll make sure. More like get drunk. おい、 while 酔っ Jazz 払 does ってんのか、人が仕事してるの Privileges に。 of rank, my darling. We'll discuss it. お前ピンハネか？ And you, get the hell out of here. なんと答えれ I'm ばいい？ gonna leave that up to you, Brooke. 適当だな。 At some point, Delgado's gonna be promising everyone their. わか But った until the money's within reach, わかった。 the Crimson Fleet made contact with her about a year ago. おう We were searching for a smuggling connection in UC space, and her name kept 密 popping up 輸ルートを repeatedly, 探 so してた。 not あ only did she pass, but the results were beyond that. I don't know much about her, but hey, as long as she hit me up if you got questions. あ、結構です。もう行きます。まあ、その人に会って、ルートを教えてもらって、ゴムスパイクをパクると。I don't trust shielding. I got secret compartments on my ship. Captain, it is. 出発。あんまりマンティスの船置いとくと怒られそうだから、出発。我々には勝てない。ここだ。え？ちょっと待って。ちょっと待って。もうなんか変なこと言ったけど、金製品なんか持ってたっけ？え？いや、金製品なんか持ってませんよ。金製品なんか待って待って。ここ海賊のお家でしょ？ここで売れないんですかね？ドッキング。やべ、船に金製品積みっぱなしだった。これ、売れるのかなあ、でもそうだ、ここ、なんだっけ。ここお店いっぱいあるんだよ。あ、違うね。カーゴベイに入んないとダメか。この辺りがお店になってて、4軒ぐらいあって、ここに貿易管理局があって、ここで船に積んでる金製品買ってくれない。どうするか。何の金製品を積んでるんだ？
All trades are restriction free. 積んでる金製品の名前は、バルーン家の異端種の箱。こんなの買ってくれる人い It's るの？ hard to find. I've probably got it. Don't even try to rip. バルーン家の、あ、ない。選択肢にもない。やば。どうしようかな。Don't miss me too much. これ買ってくれる方いらっしゃいませんか？金製品買ってくれる方いらっしゃいませんかね？ Need something? Alright. あ、選択肢に出てこない。 Oh, bye, I guess. 貿易管理局でも買っ Looking to て make くれ quick ない。 work. Kinetic, electromag. All right. See you around. The right protective gear? I'll only the best. お、まずまず I'm here if you need me. ちょっと待って。あとは、ネオンぐらいしか金製品買ってくれそうなとこないけど。でも、ネオンに行く前に、あれかな。一旦自分の拠点に行って、そこに金製品置いとく方がいいか。ポリマー。ここにですね、鉄専用の探索拠点を作ったんですよ。あー、べっちょりしてるテラーモーフべっちょり。なので、ここに小型の、まあ、ここにこう、あ、違う。あ、置けた？ここにコンテナを置いて、船から貨物室、捨てる？いや、輸送したけど、ダメか。これ拠点に飛ぶだけじゃダメなんだ。船が着陸できなきゃいけないんだ。FE、なぜか船が一緒についてこない。船どうした？ほんと。一回船にファストトラベルする。で、船から貨物室、その他、これを全部出す。あ、これクエストなんだ。だからか。ちょっと待って。これ密輸品のクエストがどれかにあるってこと？
え、今のクエストってこれ密輸品のクエストなの？バルーン家の異端書の箱。え、そんなクエストあった？これ盗みを働く海賊行為。あ、これだ。火星にこれどうやって持ってくの？惑星の軌道を目的地にしてもいいですか？でもこれ飛んじゃうとバレるんじゃない？でも破棄もできない。なにこれ？どういうこと？あ、でもなんかスキルであったな。なんか、金製品を、金製品がなんとか、あ、これだ。敵の金製品スキャン能力が 10% 低下する。これじゃない？これ、ちょうどスキルポイントもあるし、これで突破できないかやってみようか。たった 10% でいけるんか。それとももともとスキャンできる能力って 100% じゃないのかな。これ何？ UC のリルマブなんだろう。なんかだんだん見たことがないジャンプ。見たことがないマークが現れてきて、よくわかんない。回避率 0% だよ。バレたよ。もう速攻バレましたけど。まあ一回これで、ちょっと、罰金を払おう。心配するのはおとなしく。あ、これダメなやつ。で、罰金を払おう。あ、失敗に終わりました。これ、めちゃくちゃ難しくない？いや、ダメでしょ。盗品ロッカー。いやー、やっぱわかんないね。まあでも何回かやらないといけない気もするし。既製品、なんか他に運ぶルートがあるんかな？ペラモフ。Hell of a city, isn't it? There's nowhere else like it in the galaxy. いらないものを売ろうかと思いまして。でもこのキオスク何もお金が持ってなかった。懸賞金がかかっている。
でもお金を払えば、賞金が、懸賞金が消されるんでしょう。でもお金が払えなかったら懸賞金が取り消しされないんでしょう。なんかそれって貧乏人は犯罪者的なやつなの。そんなことない。あんた密売人か？この人が例の凄腕の密売人ですかね。Careful, the walls have ears. SY920 is one of my regular stops, so I already have the necessary approvals. Neva says you're after a piece of UC tech. So to get it, we're going to need to get you on board. そうだよ。I can do that, but I have conditions. また条件ですか？そうか、またルールが増えた。Rules help establish trust, and I can't work with someone I don't trust. If I can be candid, for this job to work, we'll have to do this my way. We take my ship, and you're a member of my crew. But make no mistake, once you board, ルー it's ル、 entirely yours. ルールが増えると信頼が増える。その理屈はよくわからんけど。あ、サナがいる。明かした。There's more at stake than just your route. We're determined なんで to 上見て get る？ on that station with or without your help. I realize this is important to Delgado. I also know he would just as soon kill me to get what he's after. I'm simply setting boundaries to help protect my interests while still serving Delgado's. In any case, when you're ready, meet me at my ship. It's the Jade Swan. And make sure you're prepared for the long haul. Once you're on board SY920, you can't come and go as you please. この仕事についてどれぐらい知ってる？ Only what I've been told. Get you on the SY920, get you out if I can. That being said, ボムスパイクを狙っている。 when we get to the station, I'll see if I can pull any information on it. Hopefully that'll make for a smoother trip. 他に知っ Less てる than こと you. は？ And even if I did, I must Aye. But if Delgado's after it, はい。 so we better do it right. I'd like to, but I need to keep a low profile. In my experience, the more people know about you, the more they have over you. あ、ごもっともですね。悪用するためだ。I thought you might. You're a pirate after all. Anyways, I appreciate the small talk. Delgado's crew aren't usually so chatty. But let's keep our focus on the mission. We can swap bar stories and share scars when we've got enough 墓場を credits 買 to ったり buy the 傷を bar. 乗せるぐらいのクレジット稼いでからだよ。はい。 We'll talk more on the ship. ジェイドスワンで不安に。ジェイドスワンで不安に遭う。軍事行政科学の三位一体。軍事行政科学って、なかなかな。輸送車、宇宙港。オーディオ。OK。ブーストパック。あれこれ誰の船？この船でっか。でっかくない？でかくないこれ不安の船なのでかくない？不安って言ってたけど、今ジェイドスワンって書いてあったよ。
上？なぜに上？ As long as the credits keep rolling in. Okay. Hello. こっちか。 Always looking for the next mark. この船はでかすぎてたどり着けないんだけど。どこから上に行くの？ここ？はしご登るのも大変っすよ、マジ。失礼します。 Glad you're in the fleet. All right, a few things to note. は When we い。 get to the checkpoint, UC military will be hailing us. Let me do the talking. Pretend you're a piece of cargo if you have to. ティッシュ箱のように黙っていいよ。 Good. Say nothing and let their minds fill in the gaps. As long as we aren't actually stuffed into the cargo hold with the rest of the crates. You'll have the same accommodations as my crew, provided you follow the rules. Now, like I said before, once we take off, there's no turning ス back ワンって until 書いてあ this るけど、 job is スワ done. ンらしいよ。 If you need to take care of anything before we leave, do it. あれ？違 Want to う。 ask me any other questions? ジェイドスワンとフワンって違うものか。船の名前がジェイドスワンなのか。行こう。 All right, then get comfortable. We leave for SY920 immediately. All crew prepare for takeoff. Routing power to engine and grab drive. あ、すごい。初めてじゃない。誰かが運転してるのを見るの。あ、 Ograph jumped SY920 あ、す from. ごい。 Don't worry about your personal ship. The fleet will make sure it's secure. You can take this time to prepare. おー。 Try not to bother my pilot while they're flying. Don't worry, Captain. I've spent half my life walking and chewing gum at the same time. I can handle a little banter. Sounds like you're putting in a request for double duty. Captain, I retract my earlier statement. For the record, I don't even like gum. Noted. Just get us there. あー、よく見える。あれがアルファケンタウリー。数時間で酒が飲めるぜ。 Howdy. ん？お、グラブジャンプ入りました。 You've entered secure UC military space. Identify yourself or you will be considered hostile. This is Captain Ⅳ, cargo class ship ID UC7938, requesting permission to dock. Identity confirmed. Prepare your ship for scanning. おー、すごー。 Dock at docking bay 2. ドッキングベイ。 Looks like we're clear. We'll talk more once we're ド done. ッキングしてからまた話しましょう。おー、どこにドッキングするの？ Hey. いっぱいあるね、ドッキングベイ。あそこだって。うわ、これ反転すんすか？マジっすか？正面にドッキングがある。あ、もういいみたいだよ。はい。 Okay, we're in. First things first. The station is enormous, with checkpoints everywhere. To get past them, you'll need a military uniform. 待って、 And チ to ェック get ポイ a ント。 uniform, you'll need to get to the barracks. There should be a way through the vents. 続 You き can get こ to う them 通れ via る the はず。 maintenance store downstairs. There's an はい。 intercom there as well. Once you get a uniform, it should be fairly easy to find an elevator to the command bay. But if at any point your cover's blown, I'm gone. グラブドライブよろし Very く。 funny. But if you do get either way, for now, get on that station and find that intercom. We'll talk more then. What can I help you with? Pardon. わかりました。とりあえず一旦セーブして。どっから行くの？これ正面だったよね、今。なんかあ、こっち？広いね、めっちゃ。ドッキングベイの場所がわかんない。広すぎるでしょ、この船。 It might not
何言ってんの、サラ。今1回しか乗ってないよ、その船。え、なんで敵扱いなんだろう、これ。これは。制服忘れた。もう問題ない。ここなくなるって言ってる。あら、怒られた。許可はもらっている。もうちょっとだ。制服取り行きたいだけだ。あー、ダメだって言われた。あー。下か。カーゴベイに入った。他にキーを入手する。おお、なるほど。なるほど。なるほどなるほど。ハックでいける。ハックでいけるよ。任してくださいよ。鍵なんかいりませんよ。ほう。うわ。これは、ちょっとややこしいね。1個オートスロット使おう。ソラ、話聞いてたあ、失礼します。誰もいないですか？いないっすね。なんでここに、ちゃんと外注駆除してくださいよ。やば。でも制服、あれか。この先か？空耳って言ってるし、大丈夫し。空耳か？どこがあれがあるんだろう。今声したよね。大丈夫かな？あ、いい方法があるよ。カンチ。あ、来た。パクタ。所持品で、これで、ジョイの服着たらいいんじゃないでしょうか。素晴らしい。ちなみに、あれは何？コマンドベイに入る。なるほど。コマンドベイは戻ったところにあると。
なみにここは開けたらどうなんの？こう。いや、違うな。これはここだとして、こっちだとしてもダメ。これは 2. 点いける。これか、これ。もうまあ選択肢ないか。これ。じゃあこれ。え？これって大丈夫なの？あ、服着てるけどさ。服着てるけどさ。入れたわ。エンジン温めとく？何の話よ。セーブ。しもしも？ついたよ。制服見つけたら着ておいて。着たよ。データベースを発見したけど、コムスパイクに関する情報がなんたら、チェックポイントを通過する許可コードがいるの。ああ。なんかサラが言ってるよ。Plenty of options to be sure. We just need to choose the one that plays to our strengths. Right. If you know yourself, you'll know the best path forward. If the two of you plan on using a disguise, try the security office. Otherwise, there's always a way around. Going dark for now. We'll talk again once you've located the comm spike. うん。で、クエスト的には、コムスパイクの情報を探す。制服でも着たから、いいんじゃない？道迷った。どっかで許可コードを得る。怖っ。どうしたん？どうしたん？あ、許可コード。すべてハッキングでなんとかする。この人のこの人の名前、だってさ、からまあ、この変色あ、なんかランダムでもらえる感じなのか。こっちは。あ、ワンタイムパス的なやつね。開けてっていいかな。ここ、
まあ、これもあんま選択肢ないでしょ。ラトラ。待って、ここまずいんじゃない？これマスターだよ。どうしようかな、これ。開けちゃっていいの？これと1本。回収完了。まあ、この辺が無難か？これと、これか？で、これを打ったとしたら、3方向これだな。あ？ん？ OK。え？ちょっとこれやってみていいかな。あ、違うね。いや、ないな。鍵どこにあるんだろう。え、ここの部屋の中にあるはずだよね。バレたー。やばい。やばいよー。Only senior officers report to the commander. あ、大丈夫だ。Yeah, I remember now. I'm glad you understand the position I'm in here. Don't get ahead of yourself. You're clearly not authorized to be here, which can only mean you're an intruder, and we shoot intruders on sight. ちょっと待って。これは労働ですね。労働案件です。ちょっと無茶をしすぎたね。でもさ、このちょっと遠目から見た感じ、この辺にカードキー的なやつないんだよね。じゃあここはまた違うのかな？重量は全然 OK。じゃあ、持てるだけもらっていきますね。ここにデジピックもあるよ。あ、でも今許可コードもらったから、1個前の部屋で許可コード作ったから、別にこっから行けばいいんじゃない？コード持ってる。Clear, Ensign Akasaka. I assume the two of you are together? We're from the same unit, yes. Then you're both clear. よし。うん。なんか、選択肢6個ぐらいあったけど、うん。失礼します。足元失礼します。開ける。いやー。
いやー。コムスパイク。権限をアップグレードする。おー、やっときましょう。エレベーター許可。OK。コムスパイク。通信信号を受信してその場で解読できる高感度の受信機の開発。すごいね。待って。残りさ、シールドだって、船のシールド弾道ダメージを与える誘導弾の照準システム開発。もしかして、こういうやつももらっていけたりするかな。もらっていく？いただいていく。サラはもうちょっと静かにしてくれや。見つかっちゃうよ。ドアを開ける。大丈夫なのこれ。えNot to change the subject, but are we concerned about potential leaks? No. Until you can provide more substantial proof, we'll simply monitor the situation at the cargo bay.ちょっといろいろ問題がまず道がよくわからんこと。ここじゃない？あっちに向かいたいんだけど、ただの潜入ミッションやん。あ、まあ、潜入ミッションな。これか。しもしも？置いていく気はないだろうな。マジで言ってる？心配するな、私の腕は最高だ。ついでに一隻奪ってく。一杯じゃ足りねえよ、命かけてんね。やべえ。で、あの人だ。あの人に、どうしろって言うんでしょうか。下の階か。これバレずに行けるの？あそこに。疑問しか残らないんだけど。
中にはいる。スッと行けば大丈夫。あ、ここもスッと行けば大丈夫、きっと。あ、いけたいけた。Intercepting transponder data in the Alpha system might be promising. Wait, who are you? Why are you in here? Did you not see the sign? 本当に看板あったか？セキュリティチームのラコムスパイク渡してほしい。Oh yes. I've been studying decryption of all types for quite a long time. Probably since before you took your first grav jump. Signal protocol, quantum ratchet, 白板にブームって書いてある。 data extrapolation. You name it, I've lectured on it. I've probably forgotten half of it, but I definitely knew it once. 看板 The sign outside that says no visitors. あったか？だよな、ないよな。 I requested it ages ago, but not surprising. 裏口から入ったけどなかった気がするけど。 Tara took over. The priorities have changed. どっちだろう。セキュリティのものだ。コムスパイクを渡してほしいか。定期的にチェックするため装置にアクセスしなければならない。これか。 Don't you mean access to the ship? Because the comm spike isn't a device, it's a module. It's attached to a prototype in one of our docking ports. We're still in the testing phase, running decryptions across a variety of signal types. But the results so far have been very まあつまり船ごとパクればいいっていう話。 lost in the retrieval. It really is a wondrous technology. Yes, it's not quite cracking. 大きな戦術的優位を得られるのは確かだ。 significant tactical advantage. We'll be able to infer everything from battle plans to meal consumption. Not that we'd care about that sort of thing, outside of the effects of diet on combat readiness. And yes, there are certain kinks to be worked out, missing parts and the occasional traumatic injury here and there, but it's all part of the adventure. これまずいでしょ、これ。どこにあるんや？ Well, you need to be a test pilot. Otherwise, there'd be no point in telling you. It'd be like explaining conceptual grav drive theory to a plastic surgeon. In short, I've requested a full squadron of these brave and fearless Marines to be transferred to the station. They'll give the prototype a final run, and provided there are minimal casualties, we can present our findings to MAST. ジェイドスワンの船長はゴムスパイクを盗もうとしてる。これはまず先にこっちでしょ。 Splendid. That was fast. I thought I put in the request this morning. Normally my requests aren't given this. はい。理由は機密だ。 Classified. I'm the head of the comm spike project. あ、自動接続あるよ。 Gotten word of this ahead of time. これは自動接続していいんじゃないでしょうか。 You're right. 素晴らし We い。 do need to hurry if we're going to have this module ready in time. I don't know. I'm sorry, but I don't. なんで？ Now, if you don't have any further business, I have a sign I need to commission. また連絡する。おっと、これは裏切る。不安だい。あ、これ下を選んだらどうなる？あ、ダメ。ああ、もう裏切りの選択肢しかないな。あ、でもなんか
here to fly the comm spike. また連絡する。 All right. これは何？ステータスアップデート。あ、これであれか？もはや裏切る必要もないって話。プロトタイプ戦ドッキングポート用カードキーを盗む。今盗んだよね。盗む？えあ、あ、あ、あ、これはダメなやつです。なんで今スリしたのバレたんだろう。このゲームのスリ、本当よくわかんないんだよな。普通にここ入ればいいだけの話かよ。閉める。The comm spike. It's attached to a. We're still. It can even enter. わかったわかった。Yes. It will be not that. And yes. 完成はしていないよう It's だ。 ready. We're long past the. And now that we've corrected the prior mishap, the kind unafraid to make the necessary. In short, they'll give the. なるほど。さっきの話。やっぱ裏切らなきゃいけない。一回自動接続して、で、無駄話。あ、来た来た。You'll need a uniform and a terminal password to authorize a flight and get past Natara's cumbersome checkpoints. The uniform you can get in the locker room area, the password you get from me. You'll find the prototype ship at Docking Bay 8. Use the password to access the flight terminals in the control center. And of course, best of luck. You are doing science a great service by undertaking this sacrifice. まあ、スターボーンなんで、何度でもやり直しできるんですよ。で、これで、パイロットの制服、フライルートを見つける。これパイロットの制服？じゃあパイロット服に着替えよう。あ、見つけるだけでいいんだ。着替えなくていいの。So, what's this big project you're working on? Well, I can tell you, but then I don't. You'll find the prototype ship at Docking Bay 8. Use the password to access the flight terminals in the control center. You'll find the prototype ship at Docking Bay 8. Use the password. コントロールセンターの飛行ターミナルを手に入れた。でもここが入れないよ。迂回できる。一応できる。Not on my watch. Outside of Dr. ん？
チェックポイント、あそこを迂回するルートを探さないといけないんや。あと迂回できるとしたらどこだ？おっと、こんなところに通気口が。いや、でもここ違くない？こう戻ってきただけだよね。あ、こんばんは。今、スターフィールドサブクエスト、サブではないか。一連のクエストやってますよ。なんか今、潜入ミッションみたいなのをやってますけど。潜入ミッションやってるんですけど、とても迷子になってますね。あ、ここじゃない？迂回。あ、迂回できた。セーブしよう。なんか船が手に入りそうな話だったから、ちょっとこれはちゃんとクリアしときたいよね。おっと、迷子になったかしおい。よし。いや、なんかプロトタイプのなんか試験テスト用の船を奪い取るらしくて、ただ初めて来た場所の上にめちゃくちゃ広くて、あ、着いた着いた。あ、ちなみにここ貨物なんか入ってんすかね。店長のロッカー。全部これ俺のもんだ。あとは、貨物、あれ貨物、あ、これか。空っぽ。何の話かわからないな。何の話かわかんないけど、さよならだぜ。バイバイ。うそー！これ、キーに進路取って飛べんのかな？やば。グラブドライブ全部切って、グラブドライブ全振りします。さよならー。やったね。ちなみにこれ、船のなんかステータスみたいなの割り振って、今みたいに、このグラブドライブに全部割り振ると、ものの数秒でジャンプものの数秒、1秒もかからずジャンプできるっていう代物ですね。ドッキング。これで多分船も全て同窓に全振りです。これで船も手に入ったんじゃないですか。一隻丸々最高じゃん。Welcome back, Rook. Looks like you got a new toy for me. Go on in and give everyone the lowdown. We'll take care of things from here. なんか
real nice ship you brought in. I can't wait to tinker with it. So there I am. You see security on my なんか墜落した船を And you know what I find back there? The fattest leech 墜落した船の場所を探知する特別な船らしいですね。で、そのために UC コロニー連コロニー UC って呼ばれてるところからこっそりパクった。全然こっそりじゃなかったけど。お前やってくれたな。帰り道なかったよ。船ごと持ってきたけどな。あまり役に立たなかったな。うん、まあ。それは俺がもらう方だよ。Because if Delgado's right about Crix's legacy, you've earned more than your fair share already with that comm spike. 確かに。そんな遺産本当にあるんか。I don't like the thought of putting my routes in jeopardy over an old story. But I respect Delgado and I believe he's onto something. What that is, though, remains to be seen. Discovering Crix's legacy would solve one of the settled system's great mysteries. Oh, I'm as curious and excited as anyone to see what we'll find. あれ、それは気になる。 Anyway, I've kept you long enough. Now that you've had your drink and my debt is paid, it's time for you to give Delgado the good news. あ、そうだ、サラもともとロックバンドにいて、しかもドラムだったって言ってた。なるほどね。ボーカルだと思ったでしょみたいなこと言われたけど、ドラムなんですって言ってた。またこれ密輸品じゃない？あら。赤い属行為。いいね。深夜ボス。上に行きたいんですけど、上はどこから行けましたっけ？なんかどっかに、あ、これか。違う、こうじゃない。こっから上に出れたりしないかな。市場。This station is well outside my wheelhouse. You'd best do all the talking. これでどこからか上、あ、ここだ。で、こっから上に行けたはず。あれ？ Jasmine tells me that you not only brought us the comm spike, but an entire prototype UC ship. そうだよ。 Impressed, Rook. Very impressed. 1宇宙無駄にしたけどな。コムスパイクが不利なやつは選択しかなかった。Should have taken the compliment, Rook. Dale doesn't give those out often. Juan gave us the full rundown of your little smash and grab operation. She gave you some really high praise. Said you were a pro. And from what I hear, receiving praise from Juan Ⅳ is quite. Now, on to the business at hand. Jasmine, are you there? Yep, I'm here, boss. What's up? How's it going? I already have 2 of my crew tearing the ship apart from one end to the other. Comm spike shouldn't be too tough to extract. I'm looking forward to seeing what those UC techs have been up to. Keep me posted. All right. That leaves our electromagnetic 大 atmosphere 気圏の電磁放出。 We've discovered a solution. There's a corporation in the city of Neon called ジェネルダイン社。 They're responsible for the massive conduction grid that powers the city. We get our hands
hands on their electrical absorption tech, and Jasmine swears she can tame it to handle Bannock 4. ジャズなら大丈夫や。 Damn right she can. My girl can piece together a jump engine with her eyes shut. Literally, I've seen her do it. Lost good money on that bet. All right, let's not get carried away. お前相手方にかけたんだ。 Now, why don't you give us the info on our neon contact? You get to meet up with the lovely Estelle Vincent. She's had her deft little fingers on the pulse of neon for some time now. Whatever info you need, I guarantee she can get. Estelle is one of the most reliable captains we have in the fleet. If I want something done, there's none of the typical bullshit. It gets done, and afterward we all split the cash. No. There is no getting along here. You are going to do everything she asks. Follow her instructions to the letter. She is valuable to the fleet. You piss her off and we lose her as a contact, you're going to be answering to me. Understood. We'll do our best to remain on her. サラが悪い顔してるよ。 Never mind her good side. You'd be better off appealing to her bank account. That is what drives her. Estelle will be waiting at Madame Sauvage's place. I'd say don't keep her waiting, but chances are she won't mind. Girl loves her liquor. And keep your eyes on the prize. Neon's one big distraction for people like us, so I want you focused. We are one step away from Crix's legacy, and we cannot afford any screw-ups. あ、今なんか言われなかった。まあいいか。燃料が足りません。とりあえずこの辺適当な星に飛ぶか。あれそれもダメあれあ、いけるいける。I have things for you. This is Freestar Space. Please hold your current speed and heading while we scan you for contraband. まあ密輸品持っててもちょっと怒られて没収されるだけだからまあって感じ。一旦ニューアトランティスに帰って船を乗り換えなきゃ。あれ乗り換えちゃダメか。船乗り換えたら、大丈夫かな。この船、僕のものになってんのかな。船を改造したい。あ、なってない。よかった。乗り移る。やだ。またここに来てしまったよ。まあ、ここはあれですね。紅の艦隊っていう海賊にスパイしに行ってて、そのスパイしろって指示したのは、この UC の司令官。見つからずにステージに潜入するのは難しかった。一回バレましたけど。But you did so with an abundance of stealth and restraint.
That's exactly what we're looking for in a SysDev operative. Starting a firefight on SY-920 would have been an inappropriate course of action. We favored the quiet approach. Excuse me, sir. I hate to interrupt, but there's still the matter of the comm spike to discuss. Yes, of course, Lieutenant. Time is short and we should get なんか問題があるの？ Please give me your report. 爆弾積んでるとかそういう意味。With the acquisition of the comm spike, the fleet is one step closer to Crix's legacy. And the more people we arrest, the greater the chance that your infiltration is discovered. We're working against the clock here, so let's start by discussing the status of the comm spike. Then it's just a matter of time before she reverse engineers it to fit the fleet's purposes. So what does Delgado have you doing next? Has he solved the Bannock 4 problem? バノック4問題。 Bannock 4 is an EM-class gas giant. Your ship will need special protection to ensure the electromagnetic disturbances in the planet's atmosphere don't fry your sockets. 僕のもしかしてこれバノック飛べるようになったらこの UC はそれを奪おうと考えてない？よせ。 The conduction grid? That's brilliant. But is it actually possible? It's 80-year-old tech. Sorry, sir. The conduction grid is how Neon generates its power. It essentially absorbs lightning strikes and converts it to usable energy. It would take a hell of an engineer to modify the technology to handle Bannock 4's EM field. An engineer, like Jasmine Durand. That's the case. Inform our contacts on Neon that our operative will be touching down there in the near future. なるほど。 Absolutely, sir. And before you depart, I wanted you to know that your efforts are helping us gain interest among my superiors. They're finally beginning to believe that we can take down the Crimson Fleet and make amends for the UC's embarrassing mistake. 確かに恥ずべき The 過 fact that our ち。 common enemy owes its existence to the United Colonies, of course. It was the riot at the lock, touched off by Jasper Crix, that inspired him to create the Crimson Fleet in the first place. Thanks to your assistance, we'll be able to rectify that mistake, and MAST will authorize an all-out assault. どういうこと？ The fact that our common enemy owes its existence to the United Colonies, of course. It was the riot at the lock, touched off by Jasper Crix, that inspired him to create the Crimson Fleet in the first place. Thanks to your assistance, we'll be able to rectify that mistake, and MAST will authorize an all-out assault. まあクレジットいっぱいくれよ。 You've certainly gone above and beyond the call of duty. All right, I suppose that's all for now. I'll be looking forward to your next report. やったー、いっぱいもらったー。エオンへ向かう圧倒的な力。なんやろうね。お。というわけで歓楽街へ。We should stick to the main plaza. メインプラザから離れない方が良さそうね。ん？走る。Security's got its eyes on Saburo Akadiko. That guy's trouble for the status area. どちらに行けばHeadside's a bad place for tourists. まあ
まだめ。あ、重量ちょっと多くなってるな。なんか拾ったっけ？いらないものを売ってく？こんばんは。ふわふわしたい？ふわふわ？ Yeah, you know, dusted, glazed, frosted. Hi. If you weren't here to buy some Aurora, then what the heck do you want? ふわふわ。そういや、僕、酒もそうだけど、何やっても高揚感的なものがないんだよな。まあいいや。あんたを探していた。Well, if I had a credit for every time I heard that line, I wouldn't be stuck working in. So, I'm guessing you're the. デルガナに言われてきたルーキーだね。じゃあお互い時間をステークしよう。キーに変えてビッグボスに今私は時間を無駄にする時間じゃない、気分じゃないって伝えて。前置きはいいから仕事しろ。Are you serious? You're just gonna completely blow me off like that. I spent the last 3 months setting up this job, burned 2 contacts and a hell of a lot of credits. めっちゃ怒ってる。 The whole time, I'm also keeping Bayu off our backs. That idiot even catches a whiff of money and he The few times I've dealt あらららら、どこにいるのサラ？サラどこにいるの？ unpleasant to say the least. 文句を言ってデルガドを怒らせたくないなら好きにしてくれ。互いに言われた通りやる必要がある。川のように投げ。 That's the way it's gonna be, huh? Fine. I don't have a ton of time to stand here and screw around, so I'm gonna make this as clear as possible. You want the conduction grid tech, then you're gonna have to download it from the power core of Generdyne's facility in the underbelly. 簡単そうだ。 Love the confidence. But before you pull the ripcord, I'm afraid I need to add a bit of a wrinkle. While you're inside Generdyne, I need you to plant a virus into their system. It's a simple side job that'll earn you some credits. I think you can handle it. 大丈夫なのそれ？ Well, look at you. Generdyne has all sorts of tasty, valuable snacks in their database. なるほど。 Here, take this micro drive and access the computer and バ brace ックドア into 仕 its 込めってことです office. ぜ。 It'll do the rest on its own. バックドアなのかブルードアなのかわかんないけど。研究手法。この高速ワイヤレスデータ収集サイフォンがあれば仕事はできるはずだ。何の話だ？ It might be wireless, but you aren't going to be able to use it from here, genius. Generdyne's got their place locked down tight. But, as usual, the weak link comes from... I recommend you start with Ayumi Komiko, an Komiko. upper-level exec at Generdyne. Get your hands on her security? 待って。排除しちゃっていいのこ Yeah, れ。 you probably don't want to do that. Komiko's having a little fling with またそういう話？ Anyway, you can find Komiko at Euphorica. Talk to the owner of the place, Micah. As for dealing with Komiko herself, she's got an office in the trade tower if you're looking. The rest is up to you, Rook. When you're done, come meet me at the... なんかなかなかな選択肢しかないね。ジェネルダインについて、まあ全部聞くか。 Not much to tell, really. Thanks to their nifty little conduction grid, they're able to ま provide あ、 power ここの to the entirety of Neon. ここの都市は Damn thing 電 was 気 supposed to be some kind of miracle. 雷吸って電気に Only してると。 catch is that you need a planet like Voli where lightning strikes off. Ding! If you said 0, you're absolutely correct. シラ彼らにクレジットを貸し付けてる。 Loaning them credits? No. 何してんの？ The only reason they haven't folded is because they charge exorbitant fees for power. ああ、なるほど 2 or ね。 3 times what it costs in New Atlantis. Okay, now on to round 2 of our little game. Guess who has a major バユーなんだろう？ and soaks up all that delicious. ジェネルダインの株主。龍神社。いや、ジェネルダインの株主だけど、株主はバユーじゃないの。It's good old Benny Bayu.
Bayou. Or a Bayou, yeah. That son of a bitch has a finger in every single pie in the sorry excuse for a city. Generdyne's no different. All off the books, of course. How the hell do you think Grayson Bayou got the job down there? It wasn't because of his good looks or smarts, I can promise you that. グレイソン・バイユーの話はどのようなものだ？ Nepotism gets him the job at Generdyne as their chief technician. Yet the guy doesn't know the first thing about electrical. They obviously invented the position just to give the moron a salary. One of the many poorly kept secrets of Neon. Frankly, I think he's such a screw-up. Benjamin Bayou 弟が stuck 目 his 立た ass な in い that よ。町の facility 人の into 視点 the に閉じ city 込め to てる。keep him out of the あ limelight. あ。なるほどね。あゆみコミコ。 Businesswoman, tough as whole plating. She's the COO at Generdyne, and I can assure you, she didn't get there with her winning smile. As for her relationships, ややこしい。 that's a bit more complicated. Publicly, she's でもそれだけじゃないんでしょ。どういうことなんや、これは。 But rumor has it that she's just using Bayou and having a little bit of fun on the side with Micah, the owner of Euphorica. If I were you, I wouldn't bother trying to appeal to her good nature. She's a manipulative あら、 person 魔女 who ですね。 uses people to get what she wants. Pretty laid-back club over in Ebside. Owner's name is Micah. She's young, but sharp as a razor, and has gang muscle to back her up. あら。 The little Aurora lounge she has tucked away in the オー building ロラ is ラウン a ジは real 本当の gold 金 mine. 脈。 Said she modeled it after opium dens on older. Bayou takes a cut of the profits, of course. The rumor says it's way less than. Don't let Komiko push you around. She isn't as tough as she seems. I'm zoned out of my mind right now. だいたい分かった。とりあえず、ソバージュみたいな名前のお店に行けばええんやろ。あれでも先に企業に、どっち先に行くのがいいんだろう。証拠、まあ、どの道、まだコミコには合わないから、どっちでもいいか。ユーフォリカ。最初やばい店だと思って入んなかったとこだ。Welcome. Please. Welcome. Make yourself comfortable. I can offer you a drink, or perhaps you're. あゆみコミコ探してる。 No, not this again. どうした？ You people should leave her alone. What do you want with her? サインが必要な書類がある。 Yeah, sure. Tell me another one. You debt collectors are low-life assholes. She's broke, okay? Now get out of my club before I get really pissed off and have you thrown into the street. めっちゃ怒ってる。 Really? I'd like to see you try. サラもぶち切れてるけど。これ言っていいの？借金取りじゃない。紅の艦隊のもっとやばくない？まあ言ってみるか。The Crimson Fleet. Oh my, I'm sorry. I had no idea. I didn't mean anything by it, really. Sorry, I just... Well, I worry about her. Ayumi owes a lot of money around town. I'm trying to help her out. But, you know, I have a business to keep afloat. If you want to talk to her... メンバー専用ラウンジに行くといい。Of course, access to the lounge is going to cost you. はい。まあラウンジに入ってみたいから払うよ。はい。 Please let us know if anything in the lounge interferes with your comfort. Now sit back, relax, and unwind. どっから行くの？ Nothing beats getting zoned in the members' lounge. Okay. Hey. Yeah. What do you want? ジェネラルラインの発電所に入る必要が。
zoned out of your mind because there's no way anyone sober would say something 頭に like 銃 that. 突きつけるぞこの野郎。攻撃。 The Crimson Fleet, huh? This is interesting. クリムゾンフリー。あ、 What does フリー Delgado ト need か。 with my pastor Genardine? フリートね。まあ確かにフリートだわ。コンダクショングリッドの技術を求めている。So, let me get this straight. You want me to sneak you into Genardine so you can steal the only profitable piece of technology the company's come up with in decades. If you expect me to take a risk like that, then it's going to cost you some major... Do you have any idea what ベン Benjamin ジャミ Bailey ン・ would バイ do が to 知っ me たら if 私 he をどう found す out る we と were 思う？ even having this conversation? If I'm going to let you into Genardine, I need a backup plan. Namely, money to get off-world, fast. You understand what I'm saying? 1クレジットも支払う必要はない。 Yes, you do. Short of taking it off my dead body, which would never happen thanks to my Syoga buddies here. You don't pay, you don't get the pass. これ何この鍵カッコ何クレジット払う。これが限界だ。これ何ちょっと待って。どういうこと？これ手持ち全部払うって意味に見えるんだけど。今はそんなお金がない。Then you better go find some. ちょっと待って。今の僕の手持ちのお金がですね、24万。で、これで、 Bring back the money for the pack. これ押すと、 You've got yourself a deal. Here. Take あ、 this 4000 pass. でいいの？あ、 It should なんだ？ I'm warning you though. Once you're inside, you're trespassing in a high security zone. That means they shoot on sight. 全然大丈夫でした。 Good luck. You're going to need it. 金額がいくらって書いてなかったから、めっちゃビビったけど。4000でいいんだ。この人たちの4000って価値観が全然わからないんだけど。で、その辺に売ってるさ、なんだろう。コーヒーが100クレジットとかで売ってるんだけど、あの人たち4000ってじゃあ、まあ大体40、いや違うよね。コーヒー100だから、あの人4000もらって喜んでたけど、どういうことコーヒー代100クレジットで、日本円で言うと100円でしょ？ 4000円もらって喜んでたけど、全然足んなくね？他で生活していくには。本当だよね。今すぐ逃げなきゃって言ってる割には4000円で円か。ちょっとよくわからん金銭感覚やね。Must be a lot of valuable tech disappearing from Genardine to justify all the scrutiny of their own employees. よっこいしょ。失礼します。誰かいませんか？いっぱいいる。何？あさりまくり。え、どっから行くのこれ？あそこだ。バレたっぽい。
これバレちゃってよかったんかな。なんか、また怒られそうだけど。ジェネダインで打ち合いしちゃっていいの？まあ、とりあえずなんかこのクエスト系打ち合いすると怒られるから無視していくけど、なんか絶対入っちゃいけない部屋に入ったんだけど大丈夫か盗み出すとかいうレベルを確実に超えてるよし、設計図パクったぞ。帰ろう。これ絶対無理じゃんね。これバレずに行くのは無理だと思うんですよ。あ、ブレイサンバイユだ。The encryption cipher, you're welcome to it. There's no need for all this violence. When you access the computer in the power core, it sends a notification to me here. I knew you were coming, I just didn't know when. No, I'm not mistaken. You're carrying the conduction grid data on you right now. I'm not trying to trick you. You want the cipher? It's yours. At this point, I'd do anything to get back at my brother. He deserves everything he's got coming to him. あれ？あんたの兄は？ You're kidding, right? My brother is Benjamin Bayou. そういう話じゃない。それはわかる。Oh, don't patronize me. I know I'm no prize winner myself, but at least I don't spend my days trying to screw everyone over. You know, I've spent my entire life living in Ben's shadow. Everything always works out for him, while I've been bouncing from one job to the next, barely keeping afloat. And all the while, he laughs at me behind my back. Thinks it's hilarious to make fun of his stupid brother. Like I wouldn't eventually find out. 暗号を出せば兄への仕返しになるだろう。Yeah, that would be nice. You know what? I am sick to death of being pushed around. It's my turn to take control for once. The passcode for my terminal is GEN-41A18. That should give you access to the cipher and whatever else I'm getting out of here while I still can. Because he's a two-faced son of a bitch, that's why. It's not like I should be surprised. When we were younger, we never got along. I mean, he's 11 years older than I am. We had two different mothers. ああ、そういうこと？大変だったんだろう。大変だってもんじゃない。生みの親は知らない。愛人で、私が2歳の時に日本から育ったわけでした。ベンの母親は私のことなど気にもかけなかったよ。お母さんと呼ばせてもらえず、リリアナと呼んだんだ。そしてあの父親はネオンの日々の仕事に没頭していて、愛人の子などを構おうともしなかった。ベンジャミン、あんたの故郷を恨んでいるようだ。Yeah, maybe. Or he could just be a first-class asshole. Look, I appreciate 君の気持ちありがたいよ。確かに話をすると楽になるけど、何かが変わるわけじゃない。はい。
do me a favor and don't tell my brother we talked. He wouldn't like it. 他にもらえるものないっすか？何これ？えびっくりした。これ出口っぽいね。ウイルスアップロード完了しました。高速マイクロドライブ認識しました。パケット転送されました。1万クレジット以上も費やしながら審査で公開できるものはなかった。うわー。蓄電池04、効率 93%。オーバー。ああ。なんか、あれだね。主任技術者になったけど、まあ、そんな知識もあるわけでなくて、失敗続きだったって感じか。かわいそうに。これどこに行けばいいんだろう？ペントハウスではない。クイックセーブ。あ、ここに出てくるのか。で、エステルのところに戻る。画面ドンパチしちゃった。っていうか、無理でしょ、あそこをドンパチしないで通る。There you are. What kept you? I believe we have a lot to discuss. It's obvious you're here to meet someone. Fortunately for them, they rented this VIP room under a false name. I assume that same someone provided you with that clever little virus you installed into Genodyne's systems. 何の話かも分かっているだろう。 All too well. You know, I should give credit where it's due. That virus is quite impressive. It will cost me tens of thousands of credits to remove. That's the last time I'll ever take the Crimson Fleet's capabilities for granted. そんなやばいウイルスだったの？なぜ秘密を盗むことを気にする？ああ、そうでしたね。あなた株主でしたね。ああ。I don't like anything in my city being interfered with without my approval. 本気でやってます。And I'm a businessman, which means I know when to walk away from a deal. You want to know why? 理由知りたい。 Because I don't negotiate with pirates. おっと、これはやばいかもしれない。 I understand commitments or contracts. How to get the deal done with finesse. No. For your kind, it's only brute force and violence. じゃあ、邪魔すんじゃないよ。 There. You see? All you know how to do is threaten violence. Exactly my point. Look, I'm not here to debate. I'm here to make an offer. その通りだ。 All you have to do is tell me who's profiting from the virus you've uploaded. In return, I'll let you leave the city alive. You make my skin crawl, babe. さら激怒。
ああ、ブレイスオンバイユっていう、私だっていう、ああ、私だっていうのはないでしょう。これは、もうバレバレな嘘でしょう。エステル、まあ、言うんだったらブレイソンバイユか。ブレイソンだよ。Interesting. And here I thought my dear brother was simply a coward. Perhaps I've misjudged Brayson. No matter. I'll deal with him soon enough. I would urge you to use compassion on Brayson's behalf. But that word isn't in your repertoire, is it, Bayou? So, I assume this concludes our little arrangement, and you'll be leaving our fair city. Oh, when you get back to the key, be certain to give Neva and Delgado my warmest regards. いやー、サラの選択肢、マジ難しいんだけど、何で起こるかがちょっとよくわからない。はい。なんかいいもの見つかった。花。これで、マダム・ソバージュの店、わかりました。さっき会った人と話するって感じでいいのか。その前に、ちょっと、手持ちのいらないものを売り払っちゃおうかな。取引。待って。売却する。これ。毒ネゴシエーター。マグシア。マグストーム。改造マグストームあったからいらないでしょう。バルーもいらんでしょう。で、宇宙服売る。パックも白は売る。ヘルメットも売る。アパレル、海賊のスワッシュバックラー。今回そんな戦闘してないから、あれか？物がそもそもにそんなにいないか。よし。じゃあ、仕上げに行きましょうか。ん？あれどこだ？いた。 Glad you're back. Sorry about the whole Benjamin Bayou thing at the Astral Lounge, but I didn't have much of a choice. Can you believe the nerve of that smug son of a bitch? アストロラウンジ何が起きた？ Well, I was hoping we'd celebrate your return with some drinks and a pile of Aurora. I was about to start partying early when Boone Morgan tipped me off that Bayou was on his way down with some neon security goons. I'm pretty sure I missed him by less than a minute. Left a ton of good stuff behind, damn it. ああ、そういうこと？状況になったら話ですか？ So I've heard. Throwing Brayson under the bus. そうなんですよ。弟犠牲にしました。
必要なものは手に入れた。Yeah, I'm pretty much dead in the water at this point. Since Ⅳ flagged the virus, I can't risk accessing the system now. All that work I did trying to crack Generdyne is gone. Now I'm in a bit of a bind. The prep work for this job put me in deep for a bunch of cash, and I have no way to pay it all back. キーに戻ったらデルマと話そう。That's pretty cool of you to offer, but I know what he's gonna say. Sorry, Estelle. This was your scheme. Sorry, Estelle. Believe me, he's not gonna be much help. Look, I was hoping you'd pick up on what I was trying to ask. What the hell with it? I'll just ask. Can you cut me in for a little bit of cash you're making on this job? I mean, I did get you inside. 何エルガドはネタにされてるの？ She's right, you know. Without her help, you never would have found your way into Generdyne. それはかなりの要望だ。I appreciate that. I really do. Having each other's back is what makes the fleet stronger, you know? How much, え？もう9000あげるよ、ほら。 Wow, that's way more than I 気前がいいだろ I had no idea you'd be so generous. う。その回手伝えよ。 I had no idea either. お、サラがよく思ってる。 All right, I guess we're done here. Tell Delgado if he ever needs me for anything else. どういうことなんだろう。 I've still got his back. And hey, you won't be hearing Rook from me anymore. As far as I'm concerned, you're one of us now. Lifeblood of the fleet. If anyone tries to tell you otherwise, you send them to talk to me. クリックスの遺産は本当に存在すると信じてる。I hear things are heating up back at the key, so I might fire up my bird and head over to check things out. Rumor has it that Delgado has some solid info on the Crix's legacy story he's been hawking for the last few years. If there's even a chance that it's true, I want to be there when Shinya Voss starts splitting the loot. なるほど。 Catch my meaning. ああ、埋蔵金みたいなもんですよね。ええ。 Now, how did I know you were going to ask me that? Honestly, doesn't matter if I believe that Crix's legacy exists or not. What's important is that I believe in Delgado. If the man thinks that chasing shadows is going to make us rich, then who the hell am I to judge, right? I mean, I'm not going to jump off a cliff for him or anything, but hey, he needs an extra ship at his side. He's got it. Tell Neva she still owes me a drink for our poker game. よし、帰ろう。でも今度こそ今度こそ怒られるような気がする。よっこいしょ。乗り移る。All hell's breaking loose, Rook. Delgado needs you in the repair bay with Jazz as soon as possible. 誰か電子レンジポテトからしすぎたか。 Oh, that's hilarious. You're a real comedian, you know that? Now get your ass to the repair bay. Go! 何を起こっとるんでしょうか。また問題ですか。なんでよ、エステル。And you are sure we will have those defense batteries up and running? No. I'm not sure. They're in bad shape, Del. Really bad shape. I'm already using duct tape and spit to keep the station from falling apart. You want me to pull a rabbit out of my hat? I don't want to hear excuses. I want to hear that it's going to be fixed. Period. Get it done. All right. I'm on it. You want to quit standing there and hand over the conduction grid data?
防御法とは何だ？ Stay in your own space lane and let Jazz do her damn job. 持ってきたよ、ほら。Perfect. I'll take that. Dependable as always. Unlike some people we know. Oh, that's real funny. All right, listen up because I don't want to repeat this twice. We've gotten word that UC Systef is massing somewhere nearby for an attack. ああ、そういうこと？ While we prepare for their arrival, I want you to head straight for Bannock 4 and bring Crix's legacy home. まあ、行ってきますね。行ってきます。 Slow down and listen before you jump the gun and ruin everything. Lay it out, Jazz. All right, first things first. I'm gonna upload this data you snagged from Generdyne into the Keys databanks. はい。 All you need to do is build and then install a conduction grid module onto your ship. は Oh, and if you haven't already, you'll need the CommSpike module installed as well. While we're at it, perhaps we should fetch your groceries for you as well? い。あ、お願いしま Once す your。ship is ready, jump out to Bannock 4, board the legacy, and bring us the cash. 本当にお金があると思う？必要な船のモジュールどこで作ればいい？ Everything you'll need for ship repair and construction is ジャ down ズの in とこに Jazz's 揃って sector. る。ここか。 Questions about 簡単。 nothing around here is simple. That's right. You have to follow these steps carefully. After you board the legacy, be on 転 the 送モジュール lookout for 2つ two 探し transfer て、 modules. それが金庫室にあるため特別なことになってる。ああ、めんどくせえ。どうなってんのそれ。 Once you locate the vault's control center, hook up the data core I'm gonna give you and download everything they've got. どういうことそれ？ And before you get コン any トロール bright センター？ ideas like running off with the money, that currency is going to be heavily encrypted. Only a genius like Shinya will be able to crack that encryption. So bring it back here right away. どうですか？まあ、諦めましたよ。当てにしてくれていい？もちろん持ってくる。 Are you kidding? Everyone around here is a traitor. Look, I'm gonna. If that money ends up anywhere but the お前の下から I じ will hunt you down. うん。 Now get. ガルバンクデータコア。 Come back with Crix's legacy. あったよ。 Back at all. I need to get those defensive batteries online, so make this fast. Not a problem. Conduction grid data is all set up in the system, so it should be an easy ins. 改造したい。 All right, let's. これにつけるっていうわけじゃないよね。もうついてるの？スタビリティベイ。抽選の着陸ベイには自動展開のトラップが装備されており、ああ、着陸した時のやつか。なるほど。バイキング。なんかここ売ってる武装違うん気がする。やっぱ場所によって船の武装売ってるもん違うんだね。スキンなんとかジャマー、コムスパイク。あ、これじゃない？コムスパイクとコンダクショングリッド。これつけなきゃ。どこにどこにここと、ここオッケー。そしたら、ビジランスに飛ぶ。これ難しいね。船のビルド変えなきゃいけないってことだもんね。まあ、でも値段もゼロだったし、
重さもないから。あ、でも、あれか、接続するところがないちっちゃい船とかだったら積むの大変だよな。よし。Recycled air. Just isn't the same as the real thing. 循環空気。必し。Yes? All support ships have arrived, Commander. Good. After we're done here, arrange it briefly. 君たちは攻撃しようとしてるから、とても大変なことになってるんだよ。どうするんだよ。Where have you been? I've received the reports about that stunt you pulled inside of Genadine. Opening fire inside a civilian facility. Are you out of your mind? 発砲してないよ。 It's furious at us right now. They want Commander Ikonde to resign. 発砲してないよ。あ、でもロボットに発砲したわ。仕事をした。ほっといてくれ。選択肢はなかった。選択肢はなかったでしょ。ないわ。しかも死人も出てないわ。I don't care if we're one step away from Crix's legacy. If you do it again, you're off this operation, and I'll have Top throw you in the brig. It'll be my pleasure, sir. All right. I think we're all in agreement here. So let's get back to the operation at hand. It's time to put all the cards on the table and prepare to attack the キーへの攻撃を準備するべきだ。本当だよ。ようやく Thanks to your evidence, we were finally able to convince them to task us the necessary resources. でもタイミングとしては最悪だね。I need to make one thing abundantly clear. The credits from that Galbank transport cannot reach the fleet. You have to bring them here at all costs. Delgado gains access to those resources. We might be touching off a battle we can't possibly win. We've been monitoring the Crimson Fleet's comm chatter in the Crick system. They're gathering allies by making promises based on your success. As much as I hate to admit it, UC SysDef won't stand a chance. The fleet will become stronger and more unified than ever. Perhaps the UC should have thought of these potential consequences before incarcerating those people on Suvorov. Perhaps. 確かにね。 But instead of spending time debating our predecessors' mistakes, we should be working towards a rapid solution. じゃあ大事じゃないな。金を持ち逃げして自分のことしてる誰か。I'm pretty sure you're joking. But just in case you're fishing for what I'd say, I can tell you this. That money doesn't belong to you, or the Crimson Fleet, or 本 even 当 UC SysDef. It was for your operations UC は信用ならないよ。 Allowing Delgado to get Crix's legacy or keeping it for yourself would have extremely serious repercussions. なんで深刻な影響出るんだ？僕は別に持ち逃げしても別に何の深刻な影響もないと思うんだけどな。それはもはや使う予定があるからとしか言いようにないんだけど。では特に大事ではないな。 Hey, don't worry about it. You've come this far. We know you've got what it takes to bring the prize home. Well said, Lieutenant. All right, I guess this is it. Do whatever prep you need to do aboard the Vigilance, and then head out to Bannock 4. When you return here with Crix's legacy, we'll begin the attack. Good luck. どうやって説得した？ The evidence you've been bringing to Lieutenant Toft has been instrumental in convincing the brass at mast to greenlight the attack. They've sent us support ships, extra troops, weapons, all on account of your role in the operation. To put it simply, if it wasn't for you, this operation would be at a standstill. クリクスの遺産はどうなる？ During the end of the Narion War, the money was destined to bolster the Freestar Collective's coffers. Even though we were rivals at the time, and I suppose we still are to some extent. ああ、自由同盟に渡るのか。自由公正同盟。 The money is turned over to Mast. I'm certain arrangements will be made to return the money to the proper authorities in Aquila City.
Stay focused and be careful out there. Heard Archangel flew in some top secret. まあというわけで、あれかな。ここで一旦もう2時間半やってるんで、一旦終わりにしようかと思います。でもなんかこれすごい忙しいクエストやな、ほんと。というわけで、今回は紅の艦隊で、ネオンに行って、まあ、ネオンのその電気関係、まあ、雷を吸収して電気に変換する会社から、まあ、あれですね。その技術のデータをパクったということでしたけど、今度はどうやら、あれだね、どこだ？次のクエスト、嵐の目。で、今度は、その、紅の艦隊と UC ビジランスが今度こそ正面衝突するらしいですね。で、その間に、お前は金取ってこいと。どっちに渡すかは、お前が決めろって感じな気がしますけどね。なので、次回は、紅の艦隊と UC ビジランスの正面衝突になりますね。ということで、今回もご視聴ありがとうございました。Started as a whisper, message from a new world.